hermosos de canal, ya me pues en el video de hoy no voy a hacer mucho ruido porque hay una pendeja jugando que me tiene crazy. Bueno, en el día de hoy voy a pedir un video brutalmente pedido en este canal con una niña muy linda, muy cute y muy... Pero antes que nada, vayan a darle like a este canal que se acuerdan que se llama A los 11 subo ignorando a mi hermana. Recuerden, bueno, antes de nada, el video que vamos a hacer slime. ¿Cómo hacer un slime? Sí, fácilmente. Pero ese slime va a ser un poco lindo porque va a tener colores. Pero colores con un truco especial para no te van a necesitar. Es un típico garrón para poder meter. Y luego un nuevo para meter un de estos. También van a necesitar un pequeñito, ¿no? Y también, no, miren, no está abierto. Cuando uno pega, pues tampoco está abierto. Y un contenedor que pues sí está abierto. Y un tenedor también. Y son entonces un tenedor, un tenedor. También podemos hacer esta cosa, ¿no? Bueno, vamos a empezar. Primero voy a empezar. Pegamento. Lo voy a echar después. Bueno, ya he hecho el pegamento para falta el detergente, ¿no? Un poco más de game porque está un poco me pasé de lanza, creo, pero esto se va a arreglar rapidísimamente. Me pasé de lanza un poquito por ahí, creo que de un color especial, así que bueno, no funciona, así que vamos a utilizar esta pega para ver si funciona. Bueno, no pude grabar más nada, pero ya miren, ya lo terminé, ya está en su contenedor. Y se preguntarán, Katiani, ¿cómo hiciste ese color? Pues fíjense, no utilicé colorante porque ustedes vieron las cosas que le presenté. No usé colorante, lo único que hice fue echarle el detergente. Con el detergente ya tengo un color muy lindo, así que vamos a usarlo para que vean que bien nos quedó. Obviamente no llevo reposando ni un minuto porque acabo de terminar ahora, tengo las manos pegajosísimas, pero no importa. Vamos a empezar, ¿no? Mire, se les voy a enseñar. Está muy cute, pero para mí hay que dejarlo reposar un poco más porque todavía está un poquito pegajoso. Y pues, si le echamos más detergente, ¿qué tal? ¿Creen? Y se lo dejamos ahí un ratito. Vamos a hacerlo porque a nosotros nada nos da miedo. Así que el que no lo hace no goza, ¿no? Bueno, eso creo. Se lo voy a poner así primero. Espera. Aquí tengo el poquito de detergente que utilicé. Utilicé casi el pote. Es un sueño, creo. Pero no utilizo nada. Vamos a hacerlo un poquitito para que no sea tan pegajoso. Después lo que vamos a hacer es así, removerlo, miren. Es que ustedes no puedo ver algo así. Miren, así, miren. Así y ya está. Bueno, vamos a ver qué otra cosa vamos a hacer. Y ahora sí le vamos a meter el dedo. Tengo miedo que no esté muy bien hecho y yo me dejo las manos casi ahora. Pero el detergente lo arruina. Bueno, miren, se ve muy bien. Vamos a quitarlo de su contenedorcito, miren. No vamos a quitar todo porque pues creo que solamente veo un cantito. Y miren lo grande que es esto. Imagínate todo ese pop lleno. Qué gigante es, pero no, miren. Quedó brutalmente rico, fluffy. Y no le eché nada, pero ese detergente es muy bueno para slime. Así que háganlo, por favor, es muy cool, miren. Y se preguntarán, ¿qué tienen? ¿Por qué no pudiste grabar más nada? Y fue porque por cuestiones de tiempo, de verdad. Tuve que pasar un momento a buscar algo que me había caído, que era la tapa, y estaba como una loca buscándola. Y no lo encontré, después fue que lo encontré y pues dije, vamos a seguir grabando, pero cuando ya esté hecho. Pero es mejor porque así se aguantan tanto, miren. Así que hoy, creo que es el último video que voy a hacer. No último, pero voy a estar, empiezo la escuela mañana. Así que voy a estar así, miren, corriendo de hacer videos rápido. Los videos pueden ser un poco soñanos, no sé. Porque pues
no voy a estar tanto tiempo aquí. Los videos más o menos van a ver como 2 minutos o 3, o 10 o 4, aunque duro que sea 10, pero que sea. Pero como quieran, no los voy a abandonar, se los prometo. Los amo. Bye, díganme si les gustó, miren. Se los voy a enseñar todo, bien bonito que va a quedar, miren. Miren, así quedó. Bye.